guys, welcome back to my channel. Hari ini aku tuh mau homestay. Jadi kita mulai aja ya kalau kau pengen lihat. Ini sebenarnya kita udah dekat sama rumah. Nah di sini mungkin Kak, homestaynya di sini apa bukan ya? Iya, dia bener ini homestaynya. Masuk aja. Oke. Oh ya, kita lihat dulu. Ini homestaynya itu ada spinner, squishy slime spinner. Oke. Mbak. Oh ya. Kita tutup lagi ya. Squishy-nya di mana ya? Oh, silahkan. Oke. Boleh di squeeze nggak? Bisa kamu mau beli? Enggak, Mas. Aku bantu ya. Aku mau yang rekaman dulu ya. Ini slow. Kamu beli? Ini ada apa ya? Oh, itu pasir palsu, Mbak. Oh, Flyshine ya. Oke, aku mau beli. Ini ada spinner ya. Kok ada satu doang? Iya, udah habis semuanya. Oke, aku beli. Ini apa, Mbak? Wow. Ini kura-kura, ini kan bukan squishy. Ini oleh-oleh dari mana, Kak? Dari Jakarta. Dari Jakarta itu yang buat Oke, aku mau beli. Ada kan, Mbak? Aku mau beli. Tuh, aku mau beli. Aku mau beli. Aku yang mau ke yang big ya guys. Ini ada pineapple. Bagus, aku suka. Ini aku masukkan. Ini ada ayam. Aku mau beli warnanya slow. Ini apa, Mbak? Ini panda ban yang bagian di atas. Ini paling slow. Aku mau. Dan ini ada apa? Aku mau. Ini ada bagian ini ya. Ambil lagi ya. Shopping bagnya. Oke. Mau ambil lagi. Oke, Mbak, aku bilang lagi ya. Wow, ada teksnya. Aku mau deh. Kok ini nggak ada teksnya, Kak? Iya, yang itu udah. Oh iya, karena yang ini tuh lebih murah. Kalau yang itu ada teksnya lebih mahal. Oke, makasih ya, Kak, udah beli. Nih, aku mau. Aku borong apa ya? Aku mau. Ini nggak mau. Ini nggak mau karena itu udah bulu. Mau kesini dulu. Wah, Hello Kitty. Aku mau. Ini aku mau.
Mbak. Aku mau beli yang ini aja. Karena ini berapaan ya? Yang ini 55. Oh ya udah nggak apa-apa deh. Ini nggak mau karena ini terlalu lengket. Di sini squishy homemade. Ini juga ada nih yang soft. Ada. Wow, homemade. Mau. Gitu slow. Aku mau. Wow, semangka. Jatuh. Aku mau deh. Wow, aku udah banyak nih belanjanya. Ini ada yang bantuin aku. Kira-kira cukup nggak ya uangnya aku? Wow, Ini super gemes bagus. Yang aku mau. Oke. Aku mau. Aku mau. Udah ya. Oh, aku lupa. Di sini juga. Wow. Super. Aku juga mau beli deh. Ini kita ke kasir aja ya, guys. Mbak, ini aku belanjanya. Tadinya 500 juta, Mbak. 500 juta. 1 juta. Oke. Ini berapa ya? Ini dihitung dulu ya, Mbak. Oke. Oh, belum dihitung, Mbak. Belum. Ini berapa? Ayo. Kalau yang ini nggak boleh tikus ya, Mbak. Iya. Karena ini kata bos saya. Ikannya jadinya 2 juta ya, Mbak. Oke, aku ambil uang dulu ya, guys. Iya. Dihitung dulu. Tiga. Ini Mbak kuncinya. Oke, ini ya Mbak uangnya. Ya. Terima kasih. Iya. Iya. Oke, bye-bye. Jangan lupa guys, like, comment, subscribe. Oke, makasih. Ini belanjaannya. Oke, makasih ya. Jangan lupa